Umphathiswa wesebe lemfundo ephakamileyo Ugqirha Blade Nzimande uthi isebe lakhe libila lisoma lifakana imilomo nesebe lezezimali kwilinge lokufumanela abafundi abaxhaswa ngezimali nguNSFAS izixhobo zokufunda ingakumbi iiLaptops khonukuze bakwazi ukuqhubeka nezifundo zabo ezithe zaphazanyiswa intsholongwane yecorona. Ugqirha Nzimande besithi thaca izicwangciso zesebe lakhe zokulungiselela ukubuyela kwabafundi kumaziko emfundo ephakamileyo. Sukela zathi zavalwa izikolo emva kokumiswa ngxi kwentshukumo kweli, amaziko emfundo ephakamileyo abhenela kubuxhakaxhaka be-internet bokuqhuba izifundo online. Kodwa ke ibe mininzi imingeni kwabanye abafundi nanjengoko kwiindawo abahlala kuzo besokola ukungena kwi-internet ngenxa yoqhagamshelwano olungekho semgangathweni, ukunqongophala kwedata kwakunye nokungabi nazo ii-laptops zokuqhuba nezifundo. Ugqirha Nzimande uthi kungeentsuku zatywala ezo ngxaki iza kuba sesezolo. Sizobathengela abantwana beNSFAS lamakhompyutha okusebenza. Tesilibazisile kancane. Bekukuthi asifuni ukuthatha indlela emfushane ukuthi sizosebenzisa imali eningi kangaka amabhiliyoni. Siyowathola lamakhompyutha noma kanjani. Ukanti abafundi be-TVET colleges nabo baza kuzifumana ezi laptops. Umphathiswa uphinde wahlaba ikhwelo kumaziko emfundo ephakamileyo ukuba anike inkxaso ngokwasengqondweni abafundi nabasebenzi ukuqubisana nalo bhubhane. You can't effectively deal with COVID-19 only through attention to the physical body or medical needs of the body without also attending to mental health. Ugqirha Blade Nzimande usibhebhethile isityholo esenziwe liqela le-DA sokuba isibonelelo senkxaso-mali kubafundi sakwa-NSFAS siza kuwacima amatyala ngaphambili. What they are saying is factually incorrect. There is no debt that we are going to be writing off. We have done that twice before. Umphathiswa uthi ngokwezicwangciso zokubuyela kwabafundi kumaziko emfundo ephakamileyo apha ku-level 3 ngu-33% wabafundi kuphela ekumele abuyele esikolweni, yaye yonke imigqaliselo yokhuseleko kumele ilandelwe xa kusenziwa oko. Kwiindaba ze-SABC ndingusivuyile Mdyegolo.